gindugukan sang madamo nga mga pasahero ang series terminal sa distrito Sangharo kagabi, Abril 1. Inibangod nga madamo ang nagapalauli sa ila tagsa ka mga probinsya subong nga Semana Santa. Sa interview sa Bombo Radio kay Police Major Ryan Palaran, head sang Highway Patrol Group, iya ginpahayag nga ginapabasko gid nila ang ilang inspeksyon sa mga bus units agud nga masigurong seguridad sa mga pasahero. Ginapatuman gid nila ang capacity limit nga 40 ka pasahero kada bus sa bilang kabahin sang safety measures. Sunog pa sa iya nga importante nga masunod ang among regulasyon agud malikawan ang disgrasya kag masiguro ang proteksyon sa mga magapauli. Nagpahanumduman ini nga likawan ang overloading, bangod ini isa sa mga rason kung nga nagaluntad ang aksidente. So may maximum seating capacity per vehicle, hanggang doon lang ho tayo. Para ng sardinas yung mga pasahero, kawawa ho yan. Kaligtasan pa rin nila yung top priority natin lagi dito. Dito, corrective measures tayo. Hindi ba? Nakikiusap kami na sundin nila yung polisiya ng batas trapiko natin. Hindi ho, kasi kaligtasan talaga ng manlalakbay yung priority natin dito eh. Hindi po pwedeng kung ano lang yung gusto ng pasahero. Kasi lahat po ng pasahero, syempre nagmamadaling umuwi, gusto makapiling ang pamilya. Pero dito, trabaho nating tignan na makakauwi sila ng ligtas sa kanilang pamilya.